It's freezing. Et voilà le campement Alaska 2020. Voilà Ushka, c'est ma copine pour l'Alaska. On dort dans la même tente, tout, c'est nickel. Ça c'est Carlos d'Allemagne. Bonjour. Nickel. Habla castellano también, muy buen chico. Yo no le conozco todavía muy bien, pero me parece que es bonito. Et ça c'est l'équipe de. So this is the Californian team. Yeah, what's up, dude? Yeah. So 2 days we are 2 days stuck in a storm wind okay, yeah, my English is not good, but snowstorm 2 days. So we hope tomorrow no more snow. Ok, bye bye. Il neige, ouais. Ouais, il parle bien français aussi l'équipe. Ah ouais. Putain, on voit que dalle ici, mon gars. Et ça, c'est les guides, quoi. So those are the guides. They make amazing cooking and they are really good. Technically also, they are really good. Thank you. Thank you.